Nō ngā rangi whakatā nei i hui tahi ai ngā tama o mua o te kura o Tīpene ki te matapaki me pēhea rā tā rātou whakatū anō i tō rātou kura. Hei tā ētahi o ngā tama o mua, pērā i a Hone Harawira rāua ko Te Waihoroi Shortland, ka taea tētahi ara hou te para e mahue iho ai ngā raru o mua o te kura ki rāhaki. Heoi, ko te pātai rā ia, āe rānei ka taea tēnei kura te whakatū anō? Hei whakautu ake i tērā pātai me ētahi pātai kē anō hoki, ko te Minita i ngā Take Mātauranga a Hēkia Parata. Tēnā rā koe Hēkia. Kia ora. Tīpene, i a koe e Minita Mātauranga ana, āe rānei tērā te tūpono ka tū anō taua kura? Ā, mehemea he kaha rawa ngā mātua te tautoko tēnei, ā, tēnā momo, ā, kura mō ā rātou tamariki i tēnei wā, ā, kei te karanga atu te kāwanatanga ki ētahi te tono mai mehemea, ā, kei te tū tētahi kura i raro i te, ā, te pōtae o te kura haurua. Koirā tētahi huarahi mō, mō ēnei tāngata, mō ētahi atu. Ngā kura noho Māori nei, i whakatūria ai e ngā hāhi pērā i a Tīpene me Wikitōria, ērā momo kura i whakatūria ai e ngā hāhi. He tūrangawaewae tonu tō ēnei kura i tēnei rā nei, he taonga rānei ēnei kura nō te ao tawhito? Um, ko te tikanga, mehemea ka taea tētahi kura te hoatu he, uh, te taonga o te ako, uh, akonga ki ngā tamariki, āe, ka whai wāhi. Nā, uh, kei te kite atu au ko ngā uh, kura i whakatū e te Hāhi Katorika, he, he pakari rawa, nē, he tino pakari. Nā reira, āe, he wāhi mehemea ka whāngai he, uh, te hua o te mātauranga ki ngā tamariki, ā, ā, koira te, koira te pātai. Mm. Ka pai wēnā whakautu. Nā, te kaitorangapū nō te whenua o Tenemāka. Tokomaha ngā tāngata kua oho i te whakahāweatanga mai a tērā kaitorangapū nō tērā whenua e pā ana ki te pōhiri. E pōuri ana tō ngākau, e matakiri ana rānei tō whatumanawa i āna kupu whakaiti? Ā, kāre ahau i te māharahara mōna, ā, nō tōna, ā, pōhēhē pea, engari, ā, kia, ki a mātou, ki a tātou o tēnei whenua, he mea ātaahua. Ko ētahi ka tumeke, nē, mō ngā manuhiri nō tā, ā, tāwāhi, ā, engari ki a au, ā, kaua e māharahara, koirā tētahi whakaaro o tētahi tangata anake, engari ko te nuinga o tātou mōhio ki te ātaahua. Ā, i tika tāu. Hei aha mā tātou ngā whakatau a tērā o ngā kaitōrangapū o whenua kē, o whenua kē. Nā, e whakahaua ana tātou o te ao Māori kia whai i te ara ōhanga ki Haina, engari he wā tōna rānei ki tāu, ki tāu titiro ki ō whakaaro, ka horomia te taniwha e te tarakona? Mai rānō tātou ka tīkina ngā kōrero mō ngā wā o mua, mō te hāereere haere a ō tātou tīpuna ki te hoko ngā taonga, ngā aha ki whenua kē, nē, nē, koirā tētahi o ngā kōrero. I tēnei rā, i tēnei huritau, ko te, ko te aro atu ki Haina. Ko tāku, he whaka, whakahau atu. Nō te mea, kei te tika ngā kaikōrero o mua, te āhua nei, kei te mina ngā tāngata o Haina wā tātou huawhenua, ērā āhuatanga katoa, me te hoa haere o ērā ko te ātaahua o tātou te iwi, ngā iwi Māori. Nā reira, ko tāku, he whakahau. E te Minita, e te rangatira, pai tonu te korero ki a koe i tēnei rā. Kia ora rā. Kia ora.